Curly Voice, Karolina Lipska z zespołu Tant Freaky. Jest mi bardzo miło, że tu jesteście. I oprócz tego, że będę tutaj śpiewać swoje piosenki, a także improwizować ze swoimi efekcikami, z looperem, może jeszcze nawet będę grać na instrumentach, na to też się otworzę przed Wami. Chciałabym poruszać tutaj tematy związane ze świadomością głosu, ze świadomością oddechu. I chciałabym, żeby była to dla nas taka platforma, na której będziecie mogli dzielić się ze mną swoimi doświadczeniami z głosem, swoimi zmianami, tym co czujecie, tym jak oddychacie, tym czy może tworzycie swoją muzykę. Jestem tego bardzo ciekawa i każdy z Was, każda z Was jest dla mnie wielką inspiracją. I bardzo dziękuję, że tu jesteście. Pragnę się dla Was i dla siebie dalej rozwijać i grzebać w temacie, bo jest mi niezmiernie bliski, bo kocham głos, kocham muzykę, kocham dźwięki, kocham dzielić się tym z ludźmi. Także kochani, dziękuję Wam pięknie jeszcze raz. Do zobaczenia. Widzimy się. Peace and love for ya. Curly Voice.